Jotono no lamsi phio tei kaisa kwtal video o norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai hinwi. Phungai simi tei kam pailaliya tabuk tamni tongo 11:03 tabuk si ang ani sakla bwsano bamu. Phungai simi ang bono bamnai phano jora maliya tabuk no phaidorok mono surugwi talangnai hinwi badam. Phungaio thwi bwsakha hinkhe no waisa brush khaidwi no twi tugwi paikha ang thuna bwsana swkang no miyani je mui kuthung hela mandok joto asromo talangwi ribaikha ama bai nana borokhe chasi nunglai tonglaikha ang bwsa phuru. Thwi bwsai pai tei bad baki je manwi rok jotono asromo talangwi rwgai ribaikha aboni pore khe baba a tukha athuk bo tukha athuk tongo no ani loge loge athuk bo tongo hinkhe o athuk no saimang saimang ani jora lai thangkha athuk saikhe arok sucha baikha jotono mixer mixer je paste khaina nangmani hasing moso tomato rok jotono paste khai paibaikha o rwka o thango phai hai khaima khe moni jora laikha twi to khonani sombob ba koilni twi khok khogwi dek supungnani khe chwng darangno seloni line ri rwkha kono hani pipe pipe pura yang twi waisano asromo ri rohorkha haikhe no twi supung narwk bai mui rok songnani mui rok rwnani mai rok songnani twi rok. Dokan ganti nogo tongmani bazar rok ang joto khai kai haikha tabuk bachwi phaikha o thanai sapta o je buk rwmani o bachwi sai rwkha ta o bachwi no phaidi hinwi borok bo buk rwya pho nogo khe phaidi ang saichung si pailaiya nana le songnai ba khe ang alu phantok kangrong chakumra khe gangla baja khai kai haikha jebo baja o rani khe abo khisoni kai haikha yang mono paste khai tongo khe phaimani ama sak sakla bwsani bai songwi narwgwi rwnai nwng bono twi tongo hinwi army horo chini gas bo pai thangkha hai wngwi thangkha thapa o se ama songwi tongo sakla bwsani tam tam khaikha o bukhuk bai se haini kwlai sakhe sao khaini khe jora lai thangna o aboni bisingo teisa mwtaini mung mala ma goni ukha mwtaini mung ma na ukha khe bo abo hai rok time thang paikha ta. Songna nai tongo sakla bwsani bagwi ata. Baima khoba ani sakla no tini phungaini hai hwnwi ta kisa bamwi nakha ta suti rwdi baba suti gele le ses teisa twi ma tokwi phiyo. Mister Singh no phone khai sai rwkha mairok twi haidi hinwi mairok tujaya kho aro apatoto jotono sokpaikha tei mwtaini phosari misti rok abo tabuk babu bini yak twi pai ri rohornai. Badam no paste khai talangnai. Ante manwi bai glass nakha tabuk thaichuk khagana thaichukni tok songnai bwla obo hwnwi thaichuk khaknai hinwi tong. Ama bo sakla bwsani bagwi songwi paikha. Songwi karo tonwi rwkha. Twiyo boya sariman balaiya hwnwi 11:05 tamwi tongo tabuk khe. Tong da ma, ama bai tongdi do. কয়টা গো দিবা দিদা? আম? ঠান্ডা কালি যা। এটা আমরা লিখে। মানুষ কত? আছে 20 জন, 22 জন। 20 জন, 22 জন। না। Rosun duita khugwi rwkha, tai rok moto agini no ready, joto ready khai rwbaikha. Tak nana rok milok songwi tongo, mai songwi tongo basui, aro hinkhe muitu. Khe ses tai paikha, tei kono kwrwikha, tak sudu manwi rokno sujaknai dud muthungna tongkho aswk. O mo hinkhe tamo tamo moso thok rwnai, berma rok bo. Apatoto paikha, tai koi yang songwi tonwi rwbaikha jotono. torai sito. Abar nikha. Ekta o mwtai buk barwkmani 45 minute nangna nango, tak ekta 35 tamwi tongo. Tei 10 minute pore tikhlai sinai, oko nana bo phaikha, hwnkhe bachwi bwsajwkno thangwi naikha, tabuk khe chwng oro achukgwi kok salai tonglaio. Mwtai bwsa tikhlai paibaikha, tak tamwi tongo duita 25. Oko yang phol phosari, ayang khe mai mui joto. Bachwi khe yang tabuk mai mui bogwi chari tongo. First batch achuknai rokno. Kaya. Babu song achukjak. Babu khe babuni bini doila rok khoroktham bazar ni borok hwnkhe. Borokno puila chai tongo. Ama akon jotono oro sokpaibaikha, mwnai songbo, nana bo sokpaikha, bachwini bwsajwk, sakla bwsano hwnkhe ang baba hinwi najak. Thwi bwsai haikha bo, kisa se thupo. Baba akon chai bwsakhe abono ulo khe chwng chalaiano, borok bo oro jotono achuklai tongjak, mami song, ama song, poroni besa achuknai, bachwi bai, ko nana borok se mai mui bogwi charwi tongo tabuk borokno. Second batch achuklaikha, kono hani mami, mwnai khoroknwi, hwnkhe ama, nana khoroknwi, bachwi bwsajwk Mister Singh, ar Mister Singh ayang narwk sabo tong, kono handi. Mwnai moi, hwnkhe mwnai moi sonani moto nukha, hwnkhe moi mwnai khoroknwi twi haikha, ko phudulu bai monono twi haikha. Mister Singh gana achukgwi chai tong khe, bachwi khe bokno tabuk ri charinai, hwnkhe sakla bwsano bamwi twi achukha, hwnkhe pore chasinai. Moi songna o thangsinai tabuk khe. Kai thangsin. Mai mui rok jotono rwkai twi phaibaikha, sanja jora phainai dara song hwnkhe Mister Singh ni dol rok, aro tobo bini dol, bini dara rok milogwi soi jona phainai khe da kisa tongo, da kisa to gari twi thangjak bwla. Ar ashram rok khe waisa no joto kisu thumwi ashram no twi rwi okra rok bai pharwi susai manwi khwnwi jotono subai kabwi chini nokni kheno twi phaibaikha ta. Ang khe ani sakla no bamjak moso nagwi rima ba. O tab kisa jerai grana tai saila purikha sori aswk khe rwliya. Mai bo chajakya phone simi abo nok saimano mwtai rokno khe mai chaya bwkha rok tamo wngwi tongma khe nai. Kara kara sare sata tamwi tongo tabuk. Hwnkhe borok rok phaibai ko, je Mister Singh dol rok phainai hinmani. Ar sanja jora khe ama je ashram o mwtai bugrwmani je mui rok tongbaimani jotono muthungwi paikha, dal isisa si tongwi su. Hwnkhe dal songkha, mai songkha, ar mui jeto tongmani jotono muthungwi paikha. Sakla bwsano tokhon mobile o cartoon phunugwi tongmani, tei tongna nailiya. Hwnkhe bono tabuk bini nana thani rwkha. Ang tak norok bai kok sai tongo. Sori kisa phano rwya. Je vlog khaidi, ba kunu kam khaidi hinwi. Hophano filter rogo twi kwrwi kha wngwi, filter o twi ri rwkha, twi rok dakha. Tei horo mai chana phainai rok jotono twi thanda hamjago tabuk jora haya diba. Twi thanda rok fridge o dai rwbaikha. Babu tak bazar ni phaikha, sakla bwsa bai chana thangwi. Mister Singh ni dara doila rok ko gate o norok no sino hwnliya na, borok tabukno mai chabai okhorkha. Orono mai chai jaga rok waisano poriskar khe ang hui rwbaikha. Ama yang nogo tamo khai tongnai gana sakla bwsano muthwi tongo, ang khe to bokno mai mui bogwi charwi tongmani. O kono hani ama bo thui si tongkha. Ama bwsa diba borok thangbaikha. Tabukno okhorbai. Phate rok chai thanglaikha. Phate rok chaya kwnwi thangbaikha na. Pach jon. Da kisa chaliya bwle thangbaikha. Mister Singh to borok bai baksa chaliya, amo baksa ri rok charikha khe. Amo saka da sok tong khe. Just mano. Bokhon jora sing se khoroksa, abo bahai khe video bada khaliya. Thanglai tong tabuk khe. Yang bazar ni bo tongo, tei borok nokni dara sok tong. Tabuk tei tamo khaisinai, chwngbo mai rok chaya tong thusinai, tini sapung mai kheno lek suka. Tini vlog orono paithak sinai, khana tei kisa kwtal video tei norok bai teisa malai phiyano kwtal sa.